chì vende a rubaccia à i turisti è cusì. L'estate, a pupulazione di a Corsica hè multiplicata per 10, tandu certi diventanu scemi. Buongiorno, bonjour, buenos dias, guten Tag. U scruccone di l'estate mette in piazza una doppia tarificazione. Per elli, per noi. Ma n'importa chè, sò 60 anni. Vrai saucisson d'âne de Corse. Ma eiu di sta rubaccia. Merci mon brave, au revoir, hein. Charcuteria chinese. Tant que ça se vend. Falsu furmagliu corsu. Cosa avete à fà cù e parolle sanglier, sieste è châtaigne nain? Ça, ils sont contents, après, ça les envoie et tout, ça fait des souvenirs. T-shirt orribili. Là, la fait très longue. Ficatelle brocciu in piena estate. È per tapper i topi. Prudutti cù Napuliò. Musica più o menu corsa. Vera musica corsa. Patrick Fiori, tradiziunale. È per attirà i clienti, un paghju di vechji. On est bien obligé d'en prendre des faux. Per e lucazione, ùn ne parlemu. È l'estate, tuttu si paga. Cette année, avec mon frère, on a ouvert la paillote. Hè cusì quellu chì vende a rubaccia à i turisti. È quand'ellu vede un'emissione à a télé chì parla di u prisuttu di porcu chinese. On sait qu'on vend du saucisson d'âne, nous, oh. Bisca. On sait quoi, ces conneries, ça donne une mauvaise image de la Corse. Di tutta manera, tuttu u mondu hè cuntentu. Oh, Aziz, oh, tu te dépêches de ranger les cartons.